Reka nongere mbasuhuze kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe mukomeje kugenda mudukurikira muri mu bice bitandukanye. Madame Elizabeth Mushikiwabo ni umunyarwandakazi, akaba ari umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa Organisation Internationale de la Francophonie. Hanyuma Perezida Donald Trump mu biro bye bamaze gushyira hanze itangazo rikomeye cyane. Murabizi ko hari ibiganiro bimaze iminsi byarashyizweho n'umukono n'amasezerano hagati y'u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku itariki ya 4 ukwezi kwa 12 umwaka ushize wa 2025. Ariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika iza kubirengaho itangira kugenda ifatira ibihano abantu batandukanye mu gihugu cy'u Rwanda kugeza no ku rwego rwa RDF, Rwanda Defense Force, ndetse n'abajenerali bagera kuri 4, General Mbaraka Muganga, witwa Major General Vincent Nyakarundi, n'abandi bajenerali babiri witwa Stanislas ndetse na Ruki Karusisi. Uyu Madame Elizabeth Mushikiwabo ni umunyamabanga w'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa, ndetse ari gushaka indi manda kuko u Rwanda rwamaze kumwemeza nk'umukandida ugomba kuruhagararira n'ubundi mu matora ateganyijwe i Cambodge ni mu Gushyingo muri umwaka wa 2026. Hanyuma mbere gato yuko ngaruka rero kuri aya makuru, reka mbanze bahe inshamake y'andi makuru ingenzi agezwe muri aka kanya, tubone kugaruka kuri Madame Elizabeth Mushikiwabo ndetse n'icyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitangaza kugeza amagingo angaya. Ati tuzabakurikira aho bazajya hose cyangwa se aho bazisha hose intambara yo kurwanya Islamic State mu gihugu cya Somalia. Mu misozi ya Armisikad muri Somalia, itsinda ry'abasirikare ryari ryishyize hamwe bakikije icyombo gitoya gifata amajwi mu ntoki bakurikirana abarwanyi ibikorwa by'abarwanyi ba Islamic State bakoresheje indege za drone. Umugabo agaragara kuri screen cyangwa se kuri ekran agenda mu kibaya, undi musirikare agira ati arimo gushaka amazi ku nshuti ze. Undi muntu ukoresha drone aravuga arimo kwiruka yikoreye ikintu mu mugongo. Umugabo uri kurekara ari hafi y'ubuvumo igisirikare kizera ko ari ubwisho bw'abarwanyi ba Islamic State bari hagati ya 50 na 60. Ingabo za Puntland zifite abasirikare bagera kuri 500 bari muri inkambi iri mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Somalia. Hanyuma mu myaka 10 ishize ako gace kari gatuwe n'abaturage babimukira, ariko ibyo byarahindutse cyane nyuma y'uko Islamic State iteye hano igatangira kwiyubaka muri Afurika nyuma yo kuvanwa mu birindiro byabo muri Syria ndetse n'igihugu cya Iraq. Kuva muri Mata 2025, General Michel Langley warukuriye ingabo za Amerika zishinzwe Afrika Africom yabwiye inteko ya Amerika ko Islamic State igenzura umuyoboro wayo mpuzamahanga iturutse muri Somalia. Mu myaka ya vuba ahangaha Amerika kandi yafashe Somalia kurwanya Islamic State, ikunda kwibasira inyeshyamba zihishe mu buvumo bunyuranye muri Somalia. Muri 2025 Pentagon yakoze ibitero 60 kuri Islamic State muri iki gihugu cya Somalia. Umukuru w'ikigo gishinzwe kurwanya iterabwoba muri kaminuza Amerika i Washington DC, Tricia Barker, agira ati ubushobozi bwa Islamic State bwo kugaba ibitero muri Somalia bwaragabanutse kandi nta kibazo gikomeye iteje kuri Puntland cyangwa se muri Somalia muri uyu munsi wa none. Ariko Islamic State Somalia iracyafite uruhare runini cyane mu gutanga inkunga no guha imbaraga izindi nzego zikorana Leta ya Islam muri Afurika no mu bindi bihugu nka Afghanistan nk'uko abisobanura. Islamic State Somalia ifite icyicaro mu ntara ya Puntland majyaruguru y'uburasirazuba bw'igihugu bwa Somalia, yashinzwe n'umunyasomalia witwa Abdul Qadir Mumin. Uyu yaratuye muri Sweden ndetse mu Bwongereza kandi yarafite ubwenegihugu bw'Ubwongereza. Muri 2015 Mumin yagaragaye ari kumwe n'abagabo 17 muri video yemeza ko bashyigikiye Islamic State. Mumin yarasanzwe ari umwe mu bagize umutwe w'intagondwa za Al-Shabaab umaze imyaka 20 urwanya leta kandi uracyagenzura ibice binini cyane by'amajyepfo ya Somalia. Islamic State Somalia yirukanye Al-Shabaab mu misozi ya Armiskad ya Puntland, izana abarwanyi b'abanyamahanga buhoro buhoro iba ihuriro ry'imyitozo n'imari ry'itsinda rigari rya Islamic State. Iri tsinda ryari rifite ijambo mu mujyi wa Bosaso uri ku cyambu, kandi raporo ya guverinoma ya Amerika ivuga ko muri 2022 Islamic State Somalia yakusanyije miliyoni 2 z'amadolari y'Amerika mu kwishyuza imisoro ubucuruzi bw'imbere mu gihugu ku bicuruzwa biva mu mahanga, amatungo n'ubuhinzi. Ingabo za Puntland zirukanye Islamic State Somalia i Bosaso mu ntangiriro za 2025, ariko umutwe w'inyeshyamba wakomeje kugenzura imidugudu y'imijyi mito mu misozi ya Armiskad iri hafi aho ngaho nk'uko amakuru bigaragaza. Umwe muri iyo mijyi ni Dardal. Kuba hariho Islamic State byazanye ubugome n'ubwoba abantu batuye
hano bavuga ko amategeko akaze yanditse ku kibaho cyo mu mudugudu abuza abagabo n'abagore kwivanga mu ruhame, abuza abagabo kandi kwambara amapantaro yonyine cyangwa se kogosha umusatsi wabo mu buryo bugezweho. Duhindure ingingo gato mbere gato yuko tujya kuri nkuru ivuga kuri Madame Louise Mushikiwabo, duce mu gihugu cya Kenya mbabwire ko duce kuri inkuru babwire ko Ubushinwa busaba ko intambara ihagarara vuba inyuma y'amajambo ya Bwana Trump. Ubushinwa bwagize icyo buvuga nyuma y'uko Perezida Donald Trump mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru cyo mu Bwongereza cyitwa Financial Times bavuze ko ashobora kwegeza inyuma umubonano wari utegerejwe n'umukuru w'igihugu cy'Ubushinwa Xi Jinping mu gihe Beijing itorungika imfashanyo zo gufasha gukingira umuhora wa Hormuz. Abajijwe ku majambo ya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umuvugizi w'umushikiranganji w'imigenderanire y'Ubushinwa n'ayandi makungu yavuze ko diplomasi y'abakuru b'ibihugu ifise uruhara rukomeye cyane kandi rushobora gusubirwamo mu gutanga umurongo ngenderwa ko mu migenderanire hagati y'Ubushinwa na Amerika. Yongeye ati impande zombi zabandanyije kandi kuganira ku bijyanye n'urugendo rwa Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kwishura ikibazo kijyanye n'uko Trump yasavye ko ubwato bw'intambara burungikwa mu muhora wa Hormuz. Lin Jian yavuze ko umutekano muke uherutse kandi kuba muri ako karere wahungabanyije inzira y'ubudandaji kandi ugahungabanya amahoro mu karere ndetse no ku isi yose. Umuvugizi yagize ati Ubushinwa bwongeye kandi gusaba ko impande zose zihagarika ubunyene intambara. Yongera ati twiyemeje guteza imbere ingingo zo kugabanya gushamirana. Ikaze rero muri amakuru kuri Madame Louise Mushikiwabo, n'umunyarwandakazi ariko kandi n'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa. Hari inkuru nziza navuga kuri Madame Louise Mushikiwabo, ni inkuru ikomeye cyane. Murabizi ko ahatanye n'abandi bakandi batandukanye ndetse matora ateganyijwe muri mwaka mu Gushyingo. Djibouti rero ikaba yashimye ibikorwa bya Madame Louise Mushikiwabo muri OIF. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Djibouti yitwa Abdulkader Hussein Omar yatangaje ko kuva igihe Louise Mushikiwabo yayoboreye umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa Organisation Internationale de la Francophonie aribwo wagize imikorere ihamye mu nzego zose kandi wageze ku bikorwa by'indashyikirwa. Yabitangaje ku wa 16/26 nyuma y'ibiganiro Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yagiranye na Perezida wa Djibouti Ismail Omar Guelleh, bigamije kandi gushyigikira Mushikiwabo watanzwe umukandida w'u Rwanda ku mwanya w'umunyamabanga mukuru wa OIF. Yagize ati mu kiganiro twagiranye na Perezida Ismail Omar Guelleh twaganiriye ku bushobozi n'ibyiza by'umukandida watanzwe n'u Rwanda wakoze ibikorwa bidasanzwe byazanye impinduka zikomeye mu muryango bituma kandi ugira imikorere ihamye kandi ukora ku nzego zose. Mu bikorwa by'ingenzi Mushikiwabo yakoze harimo guteza imbere ururimi rw'igifaransa mu bihugu binyuranye binyuze muri gahunda yiswe La Francophonie avec elle yatangijwe muri 2020, yafashije abagore bo mu bihugu birenga 21 kuzamuka mu Congo n'izindi nka D-Click zifasha urubyiruko kubona ubumenyi bw'ikoranabuhanga. Muri Mutarama 2023 nibwo u Rwanda rwatangaje ko ruzatanga Madame Louise Mushikiwabo nk'umukandida ku mwanya w'umunyamabanga mukuru wa Organisation Internationale de la Francophonie agatangira manda ya gatatu. Yatangiye kuyobora uyu muryango muri 2019. Mu bindi baganiriyeho harimo umubano usanzwe ari mwiza hagati y'ibihugu byombi n'umutekano mu karere. Akaba rero ari ibyo bikomeza kugenda bivugwa kuri Madame Louise Mushikiwabo. Hanyuma Leta Zunze Ubumwe za Amerika makuru aravuga yuko intumwa z'u Rwanda zitabira ibiganiro na RDC i Washington DC. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yatangaje ko ari itsinda ry'u Rwanda ryitabira ibiganiro by'inyabutatu bigomba guhuza u Rwanda na RDC hamwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bikabera i Washington DC. Ibiganiro bibaye mu gihe kandi hakomeje umwuka mubi mu karere bitewe ahanini n'intambara ikomeje kubera mu burasirazuba bwa RDC. Ingabo za RDC n'imitwe ifatanyije biherutse kandi kugaba ibitero ku mutwe wa M23 birimo n'icyahitanye umuvugizi w'umutwe wa M23 Lieutenant Colonel Wiringoma, ndetse hari n'ikindi gitero cya drone cyahitanye Umufaransa wari umukozi wa UNICEF Igoma Karine Buise. Amakuru avuga ko abayobozi bakuru mu nzego z'u Rwanda na RDC bagomba kandi kuri Washington muri iki cyumweru mu biganiro biyobowe n'ishami ry'ububanyi n'amahanga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Olivier Nduhungirehe yabwiye itangazamakuru ati yego nibyo ni ukuri, ati hari derogation iri Washington kubera iyo mpamvu. Ni ubwa mbere rero itsinda ry'impande zombi rigiye guhurira muri Amerika kuva u Rwanda rwafatirwa ibihano byo mu rwego rwa gisirikare byafatiwe igisirikare cy'u Rwanda n'abasirikare 4 bakuru b'u Rwanda.
u Rwanda rwavuze ko ibi bihano bibogamye. Ikinyamakuru The Africa Report cyatangaje ko mu bategerejwe muri ibi biganiro harimo umujyanama wa Perezida Kagame witwa Mauro de Lorenzo na Brigadier General Patrick Karuretwa ushinzwe imikoranire y'igisirikare cy'u Rwanda n'amahanga. Abo bombi ni bamwe mu bakunze rero kwitabira ibiganiro byahuje u Rwanda na RDC byaganishije ku isinywa ry'amasezerano y'amahoro mu mpera z'umwaka 2025. Bivuga ko ku ruhande rwa RDC ibiganiro bigomba kandi kwitabirwa n'abarimo intumwa yihariye ya Perezida Felix Tshisekedi, Patrick Rubeya. Bidure ingingo turebe n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avuga duce kuri iyi nkuru mbabwire ko biravuga yuko Amerika imaze kurasa ahantu hagera ku 700 muri Iran. Ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikorera mu burasirazuba bwa hagati CENTCOM zatangaje ko zimaze kurasa ahantu hagera ku 700 muri Iran kuva intambara zatangije kuri iki gihugu yatangira. CENTCOM yatangaje ko kuva intambara Amerika na Israel byatangije kuri Iran yatangira ubwato bunini cyane burenga 100 bwa Iran bumaze gusenywa mu gihe kandi indege zayo za gisirikare zimaze gukora ingendo 6500. N'ingendo zikorwa n'indege z'intambara nka B1 na B2 stealth bombers n'izindi zoherezwa mu butumwa isaha ku yindi. Mu itangazo CENTCOM yagize iti ingabo za CENTCOM ziri kurasa ku hantu hatandukanye mu guca intege inzego z'umutekano za Iran zibanda ku hantu hateje ibibazo. Nubwo bimeze bityo ariko Donald Trump mu kiganiro yagiriye ku biro bye yagaragaje ko atishimiye Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Keir Starmer wavuze ko igihugu cyabo kitazijandika cyane mu ntambara ya Iran. Trump yongeye gusaba ibihugu bitandukanye mu gushakira umutekano mu muyoboro wa Hormuz ufatwa nk'inkingi mwikorezi mu bijyanye n'ibikomoka kuri peteroli. Iyi nzira ntitekanye kuko Iran igaba ibitero ku bwato bunyuzwamo cyane cyane ubutari ubw'igihugu cy'inshuti yayo. Trump yavuze ko ibihugu byo muri OTAN bitamufasha hazaza habyo hari mu kaga. Abajijwe niba intambara izarangira muri iki cyumweru, Trump yagize ati ntabwo mbitekereza ariko ishobora kurangira vuba, ntabwo izafata igihe kirekire. Yavuze ko yagombaga kandi kurasa kuri Iran kugira ngo agire uruhare mu kuzanira isi amahoro nyuma y'intambara. Yashimiye indege ya B2 bomber yakoresheje mu bitero yagabye kuri Iran umwaka ushize, agaragaza ko iyo atabikora ngo ubu Iran iba ifite intwaro kirimbuzi. Ati iyo tutabikora tuba twaragize intambara ishingiye ku ntwaro kirimbuzi, intambara ya gatatu y'isi. Israel ikomeje kugaba ibitero simusiga kuri Iran kwa 16 Werurwe yarashe ku miji ya Tehran, Shiraz na Tabriz cyarimwe. Qatar nayo yatangaje ko yasenye misile zitandukanye zaturutse muri Iran. Biba uko no muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu umugambi Iran yihaye wo kurasa ku birindiro bya Amerika biri mu bihugu byo murasirazuba bwo hagati. Muyandi makuru Igoma ni muri Republika Demokarasi ya Kongo, ihuriro rya mama ko gatatu ryatangaje ko ryishe abajura 5 bari bitwaje intwaro bashatse guhungabanya umutekano batuye mu mujyi wa Goma baturutse muri parike ya Virunga. Mu ijoro ryo kwa 15 rishyira kwa 16 Goma ku ya gatandatu mu bice biri mu nkengero za Goma birimo Mugunga, CSK, muri Kashyero na Ndosho umvikanye urusaku rw'amasasu rwamaze hafi amasaha agera kuri 2. Byavugaga ko abo mu mitwe itwaje intwaro ishyigikiwe na leta ya RDC aribo bateye uyu mujyi baturutse muri Virunga. FC gatatu kandi ihangana nabo kugira ngo igarure ituze ndetse n'umutekano. Abaturage bo muri bice batangaje ko aba bajura bashaka kandi kumena amaduka yabo kugira ngo batware ibyari birimo byose. Bashimiye FC gatatu ko yihutiye gutabara imitungo yabo itaratwarwa. Umwe yagize ati niba ari inzara yabaryaga simbizi, ati bamenye inzugi ebyiri babanje kandi kumena n'urugo mu baturanyi ariko barabananira. Leta yihutiye kandi gutabara, ubutabazi bwaje turabashimira cyane kuko iyo bataza ati byose biba byatwawe. Meya w'umujyi wa Goma Julien Katembo yasobanuye ko aya mabandi yashatse kandi guhungabanya umutekano w'abaturage ariko ko 5 muri yo yishwe na AFC gatatu. Mu ijoro ry'ejo atirikira uyu munsi amabandi yaturutse muri parike yaje guhungabanya umutekano ati w'abaturage bacu. Ingabo za AFC gatatu arike zari maso zabashije kandi kwica amabandi agera kuri 5. Meya Katembo yatangaje ko parike ya Virunga irimo abitwaje intwaro bashaka rero guhungabanya umutekano w'ibice bya AFC gatatu igenzura ariko ko iri huriro rizasangayo kugira ngo ribasenyere aho bari. AFC gatatu yasabye abaturage kuba maso kugira barwanye ubugizi bwa nabi bakanayiha amakuru kandi bishobora kandi kubahungabanyiriza umutekano kugira ngo ibarindire umutekano. Nkuko mama gatatu yakomeje kugenda Amerika nabyo turaza kurigarukaho, ariko mbere byose reka mbanze mbahe inshamake y'amakuru ingenzi agezweho tubone kuganira ku yandi makuru ingenzi.
Reka babwire ko Goma AFC M23 yishe abajura batanu bari bitwaje intwaro. Ihuriro rya AFC M23 ryatangaje ko ryishe abajura batanu bari bitwaje intwaro bashatse kandi guhungabanya umutekano w'abatuye mu mujyi wa Goma baturutse muri parike ya Virunga. Mu ijoro ryo ku itariki ya 15 rishyira ku itariki ya 16 Goma ku ya gatandatu mu bice biri mu nkengero za Goma birimo Mugunga, Sieska, muri Kashyelo ndetse na Ndosho, umvikanye urusaku rw'amasasu rwamaze hafi amasaha agera kuri abiri. Byavugaga ko abo mu mitwe yitwaje intwaro ishyigikiwe na leta ya RDC aribo bateye uyu mujyi baturutse muri Virunga. Alliance Fleuve Congo M23 rero ihangana nabo kugira ngo rero igarure ituze n'umutekano. Abaturage muri ibice kandi batangaje ko aba bajura bashakaga kumena amaduka yabo kugira ngo batware ibyari birimo byose. Bashimye rero Alliance Fleuve Congo M23 ko yihutiye gutabara imitungo yabo itaratwarwa. Umwe yagize ati niba ari inzara ati baryaga simbizi, ati bamenye inzugi ebyiri, ati babanje kandi kumena urugo mu baturanyi ariko bibananira. Leta kandi yihutiye gutabara, ubutabazi bwaje. Ati turabashimira rero cyane kuko iyo bataza byose biba byatwawe. Meya w'umujyi wa Goma yitwa Julie Katembo yasobanuye ko aya mabandi yashatse guhungabanya kandi umutekano w'abaturage ariko ko atanu muri yo yishwe na Alliance Fleuve Congo M23. Mu ijoro ry'ejo rishyira uyu munsi amabandi yaturutse kandi muri pariki yaje guhungabanya umutekano w'abaturage bacu. Ingabo za mama ku ya gatatu arike zari maso zabashe kandi kwica amabandi agera kuri atanu. Meya Katembo yatangaje ko pariki ya Virunga rero irimo abitwaje intwaro bashaka no guhungabanya umutekano w'ibice Alliance Fleuve Congo M23 igenzura, ariko ko iri huriro rero rizabasangayo kugira ngo ribasenyere aho bari. AFC M23 yasabye abaturage kuba maso kugira ngo rero barwanye ubugizi bwa nabi, bakanaha amakuru y'ibishobora kandi kubahungabanyiriza umutekano kugira ngo ibarinde, nk'uko amakuru akomeza kugenda abishimangira muri rusange. Mbere makuru mu buryo bw'ishamake kugira ngo tujye ku nkuru yacu y'ingenzi kuri Ambassadeur Olivier Nduhungirehe. Reka mbabwire ko Amerika imaze kurasa ahantu 7,000 muri Iran. Ingabo za leta zunze ubumwe za Amerika zikorera mu burasirazuba bwo hagati CENTCOM zatangaje ko zimaze kurasa ahantu hagera ku 7,000 muri Iran kuva intambara zatangije kuri iki gihugu yatangira. CENTCOM yatangaje ko kuva intambara Amerika kandi Australia byatangije kuri Iran yatangira, ubwato bunini burenga 100 bwa Iran bumaze gusenywa, mu gihe indege zayo za gisirikare zimaze kandi gukora ingendo 6500. Ni ingendo zikorwa n'indege z'intambara nka B1 na B2 stealth bombers n'izindi zoherezwa mu butumwa isaha ku isaha. Mu itangazo CENTCOM kandi yagize iti ingabo za CENTCOM ziri kurasa ku hantu hatandukanye mu guca intege inzego z'umutekano za Iran zibanda ku hantu hateje ibibazo. Nubwo imeze bityo ariko Donald Trump mu kiganiro yagiriye mu biro bye yagaragaje ko atishimiye Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Keir Starmer wavuze ko igihugu cyabo kitazijandika cyane mu ntambara ya Iran. Bwana Trump yongeye gusaba ibihugu bitandukanye mu gushakira umutekano mu ibara Hormuz ufatwa nk'inkingi mwikorezi mu bijyanye n'ibikomoka kuri peteroli. Inzira kandi ntitekanye kuko Iran igaba ibitero ku bwato bunyuzwamo cyane cyane ubutari ubw'igihugu icy'inshuti yayo. Trump yavuze ko ibihugu byo muri OTAN nibitamufasha ahazaza habyo hari mu kaga. Abajijwe niba intambara izarangira muri iki cyumweru, Trump yagize ati ntabwo mbitekereza ariko ishobora kurangira vuba, ntabwo izafata igihe kirekire. Yavuze ko yagombaga kandi kurasa kuri Iran kugira ngo rero agire uruhare mu kuzanira isi amahoro nyuma y'intambara. Yashimye indege ya B2 bomber yakoresheje mu bitero yagabye kuri Iran mu mwaka ushize, agaragaza ko iyo atabikora ngo ubu Iran iba ifite intwaro kirimbuzi. Ati rero tutabikora tuba twaragize intambara ishingiye ku ntwaro kirimbuzi, intambara ya gatatu y'isi. Israel ikomeje kandi kugaba ibitero simusiga kuri Iran. Wa 16 Werurwe yarashe ku mujyi wa Tehran, Shiraz ndetse na Tabriz icyarimwe. Qatar nayo yatangaje ko yasenye misile zitandukanye zaturutse muri Iran. Biba uko no muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, ni umugambi Iran kandi yihaye wo kurasa ku birindiro bya Amerika biri mu bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati byose. Muyandi makuru mu buryo bw'incamake, reka mbabwire ko Israel yatangije ibitero byo ku butaka muri Liban. Igisirikare cya Israel IDF cyatangaje ko ingabo zacyo zatangije ibitero byo ku butaka mu majyepfo ya Liban mu buryo bwo guhashya umutwe wa Hezbollah. Ibi bitero byagabwe ku wa 16 Werurwe 2026 bivugwa ko bigamije kandi gushakira umutekano wuzuye aho mu majyaruguru ya Israel. Mu butumwa IDF yanyujije kandi kuri X yagize iti ibitero byo guhashya Hezbollah cyane cyane ibirindiro by'ingenzi byayo
biri mu murongo wo gushyira imbaraga mu bikorwa by'ubwirinzi, harimo gusenya ibikorwa remezo by'iterabwoba no kwica byihebe bikorera muri iki gice. IDF yavuze ko mbere y'ibitero byo ku butaka yabanje kandi gukoresha imbunda ziremereye ndetse n'ibitero byo mu kirere mu kurasa ku bice by'ingenzi bya Hezbollah, hagamijwe kandi gukuraho imbogamizi zose zihari. Israel yegabye ibitero byinshi cyane kuri Liban mu minsi ishize, isubiza ibindi uyu mutwe wayigabyeho ukorera Khamenei wabaye umuyobozi w'ikirenga wa Iran wishwe na Israel. Bikekwa ko abasivili 800 bamaze kugwa muri ibi bitero bya Israel. Minisiteri y'ubuzima muri Liban igaragaza ko abaganga bagera kuri 31 bamaze kandi kubigwamo, mu gihe abandi bakomeretse mu buryo bukomeye cyane, nk'uko amakuru akomeza kugenda abishimangira. Ikaze rero muri amakuru ku buryo burambuye, reka duhere kuri Ambassadeur Olivier Nduhungirehe, akaba ari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'igihugu cy'u Rwanda. Ko nabivuze hejuru mu ncamake, yasohotse mu gihugu agiye mu butumwa bukomeye cyane bw'akazi. Nk'uko nkunze kubabwira, ni ibihe turimo bitoroshye, isi yugarijwe n'intambara, yugarijwe n'ibitero bikomeye cyane, yaba no mu buryo bwa diplomasi, ariko u Rwanda narwo rufite diplomasi yo ku rwego hejuru, ndetse uyu niwe rero mukuru wa diplomasi y'u Rwanda, akaba ari na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, akaba rero yari ari mu butumwa bw'akazi bukomeye, aho yashyikirije Perezida wa Djibouti ubutumwa bwa Perezida Paul Kagame. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Ambassadeur Olivier Nduhungirehe wari intumwa yihariye ya Perezida Paul Kagame, yakiriwe na Perezida wa Djibouti Ismail Omar Guelleh, amushyikiriza ubutumwa bwihariye bwa mugenzi w'u Rwanda Paul Kagame. Baragiranye ibiganiro ku bijyanye na kandidatire ya Louise Mushikiwabo wongeye gutangwa n'u Rwanda ku mwanya w'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bikoresha Igifaransa, Organisation Internationale de la Francophonie OIF. Mbere yo guhura na Perezida Ismail Omar Guelleh, Ambassadeur Nduhungirehe yakiriwe na mugenzi we muri Djibouti Abdulkader Hussein Omar, baganira ku mubano w'ibihugu byombi. Manda ya kabiri ya Mushikiwabo kandi yatangiye mu Gushyingo 2022, akaba agiye kandi guhatanira manda ya gatatu. Mu gihe aramuka atowe, Madame Louise Mushikiwabo ashobora kandi gukuraho agahigo ka Abdou Diouf muri Senegal, wabaye umunyamabanga mukuru wa Organisation Internationale de la Francophonie kuva muri 2003 kugeza na 2014. Biteganyijwe ko mu nama y'inteko rusange ya OIF izabera mu mujyi wa Phnom Penh muri Camboge mu Gushyingo 2026 aribwo hazaba amatora y'umunyamabanga mukuru w'umuryango. Kuri wa 16 Werurwe 2026 kandi Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Djibouti yasobanuye ko Minisitiri Nduhungirehe na Abdulkader banarebeye hamwe ahari amahirwe yo kwagura ubufatanye hagamijwe inyungu